Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 3 di juli, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Angie Derks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Prome Minister tabata presente n'e acto ceremonial di traspaso di mando presidencial na Panama. E meta ta pa posiciona Aruba como un pais fuerte den region pa asina logra ta poco mas independiente di Hulanda. Ademas, trahadornan di Arubus a cuminsa haya oido. Awe mainta un grupo di chauffeurnan di Arubus a walkout y a yega bestuurskantoor pa asina manifesta nan disgusto cu e mandatario encarga. Tambe, SVB ta pone e situacion di fisioterapia den perspectiva. Un rapport ta indica cua ta e terapistanan cu ta traha fulltime y cua no ta yega n'e oranan stipula. Ademas, haci ehercicio den un temporada calor por tin su consecuencianan pa cu e salud. Y expertonan ta recomenda si haci ehercicio pafó, practiqu'é cuidadosamente. Y den internacional, Hurcan Beryl ta mantene su fortalesa di e categoria cuater of cinco mientras cu e ta move den region di Caribe. Por lo menos cuater persona a fayece mientras cu e ta cerca cerca di e costa di Jamaica. Nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Prome Minister Evelyn Wever-Croes tabata presente den acto ceremonial di traspaso di mando presidencial na Panama. Despues di ceremonia, Prome Minister tabata tin oportunidad di saluda y combersa un poco cu Presidente Jose Raul y e Primera Dama. Den fin di siman mi tabata na Panamá pa partisipá na seremonianan di traspaso di mando pa e presidente nobo. Riba djadomingo nos a topa ku e presidente saliente, Cortizo, ku a ofresé un sena na e hefenan di estado ku tabata tei pa e okashon aki. I durante di e sena akinanan tabata ta un momento tambe pa el a gradisí nos pa e sosten. Mi tabata tei sinku aña pasá ora e A wòrdu instalá komo presidente i awor aki nan a toká mi honor di tei un biaha mas. Aruba kier posishoná su mes mas fuertemente den nos region i pa esei ta hopi importante pa nos tin aliadonan i nos sera aliansanan fuerte. I esei tabata un di e metanan tambe i pues durante di e sena tabata tin oportunidat pa a interkambiá i a estrechá laso ku otro paisnan. I djaluna tabata e momento di e instalashon di e presidente nobo, Mulino. I esaki tambe ta un seremonia ku bai bunita, el a bai bon. Aruba wòrdu representá debidamente, nos nòmber a resoná tambe den e sala. Presente na e okashon aki tabata Rei di Spaña, e ta atendé tur e traspasonan di mando den nos region. Tambe tabata tin presidentenan di Repúblika Dominikana, Colombia, Costa Rica, Honduras tambe tabata tei ku su presidente i Barbados i visepresidentenan di El Salvador tabata tei, Guatemala i Brazil. Prome minister di Belize tambe tabata tei i mas dignatario i hunto nos tabata por a interkambiá hopi di ideanan i felisitá e presidente nobo. Den nòmber di pueblo di Aruba i gobièrnu di Aruba nos ta deseá e presidente nobo di Panamá tur klase di éksito den e sinku añanan aki su dilanti. I awe mainta trahadornan di Arubus i sindikato sepa a presentá na bestuurskantoor pa asina entregá minister di Transporte señor Ursell Arends un karta. Esaki debí ku e trahadornan ta disgustá ku e situashon na Arubus en konekshon ku nan salario i e maneho di gerensia. Nos di Telenoticia tabata presente na e entregamento di e karta kaminda presidente di sindikato sepa señora Magaly Brito ta splika e tópikonan di e karta. Tambe nos a haya reakshon di Minister Ursula Arends momento ku a risibí e karta. E minister a indiká ku djaluna último su ministerio a risibí un karta for di gerensia di Arubus kaminda ta eksigí un kantidat di suma finansiero pero no a risibí ningun proposishon pa e solushoná e situashon di Arubus. Minister Ursula Arends i presidente Magaly Brito ta laborá mas. Awe, e orinan mirando ku trahadó ta meimei entre e dunadó di trabou i e instansia òf gobièrnu ku tin ku pone e fondo riba mesa pa por yega na un akuerdo. Anto e trahadónan awe ta bin entregá nan un karta, naturalmente ku e eksigensia pa a korto plaso nos haya un kontesta i si dado kaso no tin un kontesta e akshon aki ta bira unu di akshon di welga, dus unu mas definitivo. Trahadornan ta disidido pa awor aki nan sin yega na un akuerdo riba e tema aki. Mi ta kere ku si mi ta bai un poko di historia, bai bek riba e lucha riba un yega na un struktura salarial, algu ku nos no por a yega na dje, konstantemente tin diferensianan di opinion. Tur ta draai rond di ku e fondo ku mester wòrdu pone disponibel. Di otro banda, nos ta wak oumento di kosto bida, preisnan di produkto i servisionan, e bibá akinan na Aruba kada dia ta bira hopi mas karo, pues e trahadornan aki no por wanta mas, no por keda warda pa keda kla ku un struktura salarial. Dus e ora ei e petishon a bai na e na e kompania, na e dunador di trabou i tambe na e minister enkargá pa asina partidonan por yega na un solushon. Pa e trahadónan ku por haya un ahuste, manera ta bisa a korto plaso, den e tempunan aki. Nan tambe a entregá, by the way, ora a koba den, manera ta bisa a buska fondonan pa den e tema di 12.6, a koba den nan salarionan tambe. I bo ta mira último ku tin un akuerdo ku gobièrnu riba e tema di 12.6 ta hasi ku e trahadónan tambe ta sinti ku nan tambe meresé un trato hustu, nan tambe meresé un Akusashon pa anan tambe por sobreviví hala rosea den e tempunan difísil ku nos ta den. Nos petishon lo keda manera ta bisa pa un solushon a korto plaso. Ta un lástima, òf ta mi ta lamentá ku awe boso mester ta ei dilanti di kas di gobernashon pa manifestá boso disgusto, pero loke sí mi por bisa boso ku komo gobernante i di parti di gobièrnu mi tambe ta disgustá. Pakiko mi ta bisa esaki? Pasobra ta polítika i gobernantenan a kondusí Pa Arubus ta unda e ta awe, un kompania praktikamente bankarota, i no ta Ursel Arends ta bisa esaki, ta Algemene Rekenkamer ta bisa esaki, ta CAFT ta bisa esaki, i e PWC, e doorlichting ku a wòrdu kondusí pa loke ta trata landspakket, tambe ta konfirmá ku Arubus ta un kompania bankarota. Loke nos ta pará awor kinan, nos a yega na un momento krusial. Pakiko e momento krusial? Sea nos ta bai den e direkshon di kumpli ku eksigensianan ku kisas ta no ta no ta faktibel den momentonan aki, òf nos ta bai traha huntu entre gobièrnu ku e trahadónan pa asina kinanan pone e kompania para bèk riba su pia. Komo minister semper mi a para banda di e trahadónan pa duna boso mi sosten pa asina kinanan nos por reskatá e kompania i mi ta kla pa hasi un intento atrobe. Loke sí ta evidente ku gerensia ta inkapas. Esei ta keda mas ku evidente pasobra nan a faya boso. Nan a faya boso komo trahadó, pero nan a faya a gobièrnu tambe di Aruba, mirando ku nos gobièrnu di Aruba mi ta representá e úniko aandeelhouder. Awe Raad van Commissaris lo haya un karta kaminda ku nos ta pidi un reorganisashon kompleto di e kompania ku partisipashon di e trahadónan i di e forma akinana nos por bai kuminsá traha pa reskatá e kompania i mi ta duna te ku fin di luna akinana pa bin ku un plan struktural kon nos ta bai anda ku e gastunan ku e fondonan pa asina kinana reskatá e kompania aki. Despues ku minister a risibí e karta for di presidente di sindikato, un di e trahadornan a ekspresá su opinion i ta pidi pa minister yuda nan ku e situashon ku ta andando den Arubus. Nos ke pas laboral, pero anos fe 2010 nos a entrega, entrega pa yuda kompania. Nunka nos no a nenga, anos a entrega. I te ku awe ainda nos ta entregando. Pero awe nos no por mas. Nos no por mas den niun sentido. No por ta ku anos ta entregá, anto otro ta malgastá. Bèrdat ta bisa nos hay un salario verhoging, pero bisa nan kuantu! Bisa nan kuantu bo ke duna mi awe na binti 24. Sende ta ku spesifiká. 30 florin. Dikon nan ke biba di luho, anto anos ta ku biba bou? Ke men di si kos ta fregá pa tur hende, e mester kos pa tur kompleto, di ariba te abou, no di abou bai ariba. Djariba te abou. A nos no por entrega mas, minister. Biasa mi bisa minister, biasa, yega Arubus, bin dal rondje ku nos. Bo ta, e power ta abri anytime. Bo no avisa di bo ta bin si. Pasobra nan ta prende, ta pone blasia ku bunita. Dis yega, mane, mane un pasahero. Dal un rondje ku nos. Anto minister komprondé kiko ta kome, bebe di nos komo shofùr. Arubus. Pasobra anos esun komo shofùr ta wòrdu masakrá masalmente. Anos, anos, anos un ku ta entregá ku a pèrdè mas tantu. P'esei nos ta protestá i reklamá. Esun ku no ta reklamá, ku no protestá, pasobra nan ta djakuerdo. Anos no ta djakuerdo. Pasobra anos nos meresé mas. Anos, esun ku ta subi kaya, ta representá Arubus. Pero nos ta wòrdu rekonosí ku esei. E cambiando di topico, parlamentario Setty Christians Yarzagray ta splica kico ta importante n'e presupuesto supletorio y kico en realidad esaki ta significa. Ayera Parlamento a aproba presupuesto supletorio cu 12 voto. Kico ke men presupuesto supletorio? Ta asina cu aña pasa december Parlamento a aproba presupuesto di pais Aruba pa aña 2024. Pero e presupuesto aki ta wòrdu entregá na sèptèmber na Parlamento ku sifranan mas o ménos di aprel, mei. Awor situashon a kambia i awor Economische Zaken a duna pronóstiko ekonómiko pa lokual ta trata binti 24 mes. Lokual ta bisa ku tin ahustenan ariba presupuesto, pues esaki no ta normal pa usual pa gobièrnu, pero awor aki nan dor ku nan kier bin duna mas responsabilisashon di finansas públiko na Parlamento, ta trata un presupuesto supletorio na kuminsamentu di aña i despues unu na final di aña. E presupuesto aki supletorio ta konta ku un kresementu di 70.7 mion na surplus, ku ta 1% norma ku ta wòrdu eksigí pa CFT na pais Aruba, a wòrdu ahustá na e promé instante pa 90 mion, kual ta un kresementu di 1.2%, òf ta 1.2% di debt to GDP, debe na ingreso di Aruba. Pero, awor, dor ku Economische Zaken a hasi ahustashon i mirando e situashon ku turismo ta progresando mihó ku a antisipá, esaki a krese te ku 2.2%, pues ta hasi ku e surplus di pais Aruba a yega 165 mion florin. Awor, ban para ketu, por ta hopi hende no ta komprondé kiko realmente esaki kier men. Pasobra na final di dia surplus kier men ku bo ta tresiendo mas ingreso den kaha di pais Aruba, danki tambe na invershonnan, danki tambe na konsumo, tantu di lokal komo turista, anto kitando debe, anto esaki ta lokual ta resta. I pakiko esaki ta importante? Pasobra tan tempu ku bo no krea surplus, bo no por paga bo debenan. Ademas, parlamentario Christian Yarzagaray ta elabora mas con gobierno di Aruba a yega na e conclusion ora dicidi di paga e 11.7% di indexering na empleadonan publico. Un di e noticianan mas principal cu mi ta haya importante ta cu e gobierno a yega na un acuerdo cu sindicatonan pa paga indexering na empleadonan publico di 11.7%. Y mi ke para keto na e porcentahe aki, pasobra m'a bai wak bek den mi estatisticanan y na aña 2001 tabata e ultimo biaha cu empleadonan publico a goza di un indexering basa riba un porcentahe. Despues di esaki a introduci un forma cu ta introduci un indexering den un forma fiho, den un den un bedrag fiho, un suma igual riba tur liña di entrada. Esaki a wòrdu apliká na diferente aña i e último aña ku esaki a wòrdu apliká tabata aña 2013, 11 aña pasá. Na e forma di un un persentahe ta 23 aña pasá. Pues, awokinan gobièrnu a tuma desishon huntu ku, sintando na mesa huntu ku sindikatonan, ku e ta bai paga indexering di 11.7, anto esaki ta kubri e último seis añanan, 2018 te ku 2023. Lógikamente gobièrnu hasi algun ahustashonnan di baha loonbelasting, e prima, mirando e echo ku a hisa BBO un poko, a kompensá esaki, pero BBO ta hinká kaba den inflashon. I tambe el a hisa e belastingvrije voet, pues awor bo ta paga belasting ora bo tin un entrada na un nivel mas haltu. Pues esaki esakinan tambe ta kompensashonnan. Ora nos bolbe SVB tin atencion pa e situacion di fisioterapistanan na Aruba. Tambe pronto lo tuma lugar e evento special Memoria Ancestral dedica na e aña di conmemoracion di abolicion di sclavitud. Telenoticia ta bek aki rato. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bai bai, a yega, ma bispa ei te matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Lipa mi sinti kabes. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion. For di nos clubnan preferi, e hungadornan ta sali pa asina representa nan nacion den Copa America 2024. Biba hunto cu nos aki mes na Telaruba, bo canal di futbol local como tambe internacional. 20 di juni e ta inicia Copa America. Tur pais ta cla. Colombia ta esun cu ami ta apoya y abo. Di dirigente pa futbolista, e emocion aki bo no por perde a traves di bo planta nacional Telearuba. Durante conferencia di prensa di SVB, director Edwin Jacobs a comenta cu e situacion di fisioterapista tin nan atencion. Segun Edwin Jacobs di SVB, cu actualmente tin 26 fisioterapista general y un fisioterapista pa mucha. Ademas, el a agrega pa locual ta trata control di registracion di trahador na pia di trabou ta continua y tin dos control fiho dos biaha pa luna. Segun Edwin Jacobs tin 30% di trahador cu no ta registra cerca SVB y e ta un punto di preocupacion. Edwin Jacobs ta elabora mas. Asosiashon di Fisioterapista ta nos nos partner di kombersashon ora di negoshá kontrakt i ora tambe di atendé diferente asuntunan. Mi tin ku bisa si ku fisioterapia tin nos atenshon di parti di AZV. Ne por bora wak e aña akinan nos a nombra un un spesialista den fisioterapia pa mucha i nos ta trahando kinan loke nos ta yama un visiedocument pa 2030, den cual nos ta bay ta defini ki desaroyo nos ta desea pa cu fisioterapia na Aruba. Entre otro, nos sa cu tin peticionnan cu a bin for di e sector mes pa bin cu fisioterapistanan dedica na hende grandi, na adulto mayor, pa cu kanker, etc. Dus nos tin por esaki traha un documento cu nos ta bisa con nos ta bay ta promove pa e tipo di Spesialismonan ei desaroyá den e sektor ki tambe. Fisioterapistanan ta haya un un kantidat máksimo di seshon pa aña pa nan hasi. I nos ta ripará ku tin un grupo di fisioterapistanan ku no ta logra yena e máksimo ei. Dus nos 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 tin impreshon ku tin fisioterapista ku no ta trahando full full time. I nos tin ku aserká nan i nos debe pone un blafòn pa nan. Pasobra ki ta pasa ora so si e no ta traha full time i ta e ta keda ku ku seshonnan habrí, ta nifiká ku lo tin otro fisioterapeutnan ku por haya e e e e e kontrakt. E kantidat di fisioterapistanan ta un kantidat ku a wòrdu palabrá ku e asosashon. E moratorio ei ta awor palabrá ku asosiashon, meskos ku e kantidat di dentistanan ta palabrá ku e asosiashon di dentistanan. So nan ta indiká ku nan ta kere ta un máksimo ei ta loke ta nesesario. I por ta awor ke nan den nos kombersashonnan ku nos ta habri ku e asosiashon di fisioterapistanan lo bin petishon pa mas padilanti. Nos tin un lista di espera di fisioterapistanan. Lista di espera ta a base di e fecha ku e fisioterapista a mèld su mes an na AZV. Bisa pues kiko mi ta disponible, nos ta pone riba un lista di espera. Na momento ku un un fisioterapista bai, esun ku ta siguiente riba lista ta ta drenta na su luga. Esei ta e sistema ku nos a palabrá tambe hunto ku e e asosiashon. Mi tin bisa nos tin un bon kontakto por lo general ku e asosiashon. Nos kontrolnan ta kontinuá, nos tin kontrolnan regular fiho dos bia pa dos bia pa luna. Dos bia pa luna nos ta bai pa subi kaya ku e meta ei so. Kontrolá si tin registrashon òf no. Nos no ta mira kambio. Nos no ta mira kambio. Rònt di 30% di trahadónan na pie trabou ku nos a enkontrá no ta no ta registrá serka nos. E ta keda haltu. E merkado ta bou preshon. Merkado ta bou preshon i esei bo ta mir'é tambe. I tin problema ku e doño di trabounan no ta kumpli ku esaki. I nos ta nos ta imponiendo e multanan korespondiente tambe, no. Si, pues e ta keda un punto di preokupashon. Mi ta kere si tanten ku e merkado ta bou preshon, bo lo keda haya e tipo di kasonan akinan. Pero manera mi sa, nos ta identifiká e sektornan ku unda e riesgo ta grandi ku nan no ta kumpli ku e protekshon di e trahadó i nan nos ta hiba nos kontrolnan i por lo general ta seguridat, hóreka, etcetera. Recientemente Baranca Toastmaster Club a celebra e ciere di nan aña di programa educacional. Michelle Brooks di Baranca Toastmasters Club a comenta cu nan ta orguyoso di forma parti di e Caribbean Toastmasters como tambe celebra e logronan di tur e miembronan individual como tambe di e club. Ademas el a agrega cu tin espacio pa mas miembro cu lo kier join e club. Michelle Brooks ta elabora mas. E programa educacional di Toastmasters ta cuminsa dia uno di juli y e ta clausura dia 30 di juni di tur aña. Anto awe Baranca Toastmasters Club ta celebrando e ciero di nos aña. Nos ta representa nos clubnan individual, pero nos ta forma parti di un organisacion cu ta internacional. Toastmasters International e ta un organisacion mundial ku kasi mitá miyon di miembro i anos ta hopi orguyoso na Aruba ku nos ta forma parti di e Caribbean Toastmasters i ku awe Baranka Toastmasters Club por selebrá tur e logronan di nan miembronan individual pero tambe komo un club i esei ta algu ku ta ku ta duna nos hopi satisfakshon i tambe ku nos tabata tin e presensia via Zoom. Di nos District Director di Full Caribe elect y tambe di e señora e Distinguished Toastmaster cu ta bay tuma over como Division Director. E ta e ta bay ta tuma e ta bay tuma over di mi persona y nos tabata nos ta sumamente agradecido na nan cu nan a tuma tempo di nan dia na Boneiru, na Antigua otro paisnan pa por join cu nos. Nos tambe tabata tin bishitante di Hulanda. Dus Toastmasters no ta solamente un algo chikito cu un club, un grupo di miembro, pero nos ta un comunidad di Toastmasters cu ta, ya, nos ta famia. Semper tin espacio pa mas miembro. Reciente na april, tur e clubnan di Toastmasters na Aruba nos a uni hunto y nos tabata tin un membership campaign cu a tuma luga na Biblioteca Nacional Aruba y eynan nos a invita full pueblo di Aruba pa bini pa scucha, pa siña mas di Toastmasters International y nos a invita tur hende tambe pa bira miembro. Y asina awe mainta tin varios invitadonan cu a bini pa via cu nan a tende di nos durante e membership campaign. Espacio tin pa tur hende na Aruba bira miembro di Toastmasters. Na Cas di Cultura ta bay tuma luga un evento special, Memoria Ancestral, un obra cu a cuminsa traha riba dje nuebe luna atras pa cu e añanan di conmemoracion di abolicion di sclavitud. Segun directora di Cas di Cultura Vicky Arens, e obra di arte aki ta un proyecto cu a traha cu hopi amor pa asina nos haya sa mas di nos descendencia y tambe ancestronan di e momento di abolicion y sclavitud cu a tuma luga y a haci un investigacion. E proyekto aki Memoria Ancestral ta habri e diálogo pa pensa un poko mas di unda nos ta bin i komo tambe pa kompartí e parti di historia aki ku generashonnan. Nos a kuminsá kaba ku e proyekto Memoria Ancestral ku nos a kuminsá kuné nuebe luna pasá kaba pa ku e aña di konmemorashon di abolishon di sklabitut. Awe tambe ta un di juli, pues dia di emansipashon, dia di Ketikoti. Pues na den e siman aki e topiko ta presis pas pa lokual nos ta bibando aden. I bèrdat, ya, esaki ta nos proyekto pa pone atenshon riba nos desendensia, riba nos ansestronan, riba e echo ku na e momento di abolishon di sklabitut 20 por siento di Aruba tabata sklavisá. Ke men bèrdat nos tin e herensia einan den nos sanger i naturalmente nos sa Aruba ta hopi multikultural, e ta un pueblo ku a wòrdu influensiá dor di hopi ángulo di mundo. Anto p'esei e proyekto aki ta eigenlijk habri e diálogo pa nos pensa un tiki mas di unda nos ta bin pa klaro formulá un tiki mas mihó unda nos ta bai i pa nos para hopi mas fuerte den nos sapato. Natusha Cruz ta e lider di e proyekto, e ta un artista multidisiplinario i kontemporáneo, anto el a hasi eigenlijk investigashon huntu ku vários institushon di Aruba manera Archivo Nashonal, Biblioteka Nashonal, Fundashon Museo Arubano, Museo Arkeológiko, tur ta partnernan den e proyekto akinan unda a haña sa hopi mas di kon Aruba ta hinká den otro pa ku e tempunan kolonial. Di kolonialismo eigenlijk, sklavitud komo un produkto di di kolonialismo i pues el a wòrdu geuit den un serie di dokumentario, un serie di entrevistanan ku lo wòrdu mustrá ku diferente ángulo, diferente hende ku ta papiando i tambe un parti di show live. ku ta eigenlijk e e oplossing, e e ban ban ta huntu pa medio di músika pa un futuro mas empoderá. Nos tin dos anochi free ainda, actually free pa fundashonnan, free pa skolnan ku ainda kier tin algu di hasi, vijfde klas bai ariba, dus vijfde klas te ku middelbare school. I nos tin tambe un prijs special pa pensionadonan na e maintanan aki ku ta dos i sinku di juli, esta mañan ku djabièrnè. I pa e presentashonnan general nos ta bende karchi na P-Dot-Away, Plaza Bookshop i Kas di Kultura ku ta 25 florin. Anto e anochinan ta kuminsá ocho or dia sinku i seis di juli. Dus no lubi no pèrdè e oportunidat aki pa ègt un produkshon lokal, nashonal, ku hopi historia di nos mes i sigur pone den un manera hopi artístiko i bunita pa nos haña ègt un gevoel di orguyo di ken nos ta. Mas aki rato e persentahe di alumnonan ku a gradua na skol práktiko pa ofishi ta halto. Telenoticia a kubri e graduashon di SPO na Brazil i Santa Cruz. Tambe Paradise Beach Villas ta kumpli 30 aña di eksistensia. Nos ta bèk mesora, keda ku nos. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfectmortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. For di 20 di juni lo bo ta testigo di curashi y pasion. 16 pais di America lo uni cu un soño comun. Copa America 2024 na Telearuba. Ami ta Brasil. Ik ben Soraya Verhoeven, speelster van de Arubaanse damesselectie en ik support Argentinië. Resientemente tuma lugar e graduashon di studiantenan di Skol Práktiko di Ofishi Brazil. Un total di 26 alumno a risibí nan diploma den kompania di famia, amistat i dosentenan. Tambe den okashon a konta ku presensia di Minister di Enseñansa Endy Croes, ku a kompartí palabra dediká na e alumnonan. Siguientemente e graduashon di alumnonan di Skol Práktiko di Ofishi Brazil. Sigur na e 26 alumnonan ku nos a komprondé ku a slag ku ta risibiendo diploma awe, pero tambe na e mayornan i tur presente un bon nochi. Awe sigur nos ta pará dilanti un dia tòg hopi speshal. Speshal pakiko? Pasobra bosnan a hasi un trayekto di tres aña, bosnan a pasa dor e proseso di SPO. Comercio y Administracion y e miho presencia durante ful e aña na scol. Nos tin ta ken a bin scol casi tur dia. Nos tin Alexander Torresol! E Skol Práktiko di Ofishi Santa Cruz tambe a haya nan turno pa selebrá alumnonan ku a gradua. Djadumingu tras di lomba Renaissance Convention Center ta ta yená ku bishitantenan pa e seremonia i entrega di diploma na tur e alumnonan ku a logra terminá nan tres aña di estudio na SPO. A konta ku presensia di Minister señor Andy Croes ku a felisitá tur e graduadonan pa e dedikashon den último añanan. Tambe miembronan di direktiva di SPO a kompartí algun palabra ariba e resultado pa ku e aña eskolar. Awe djadumingu mainta tempran na Renaissance Convention Center kinan unda ku SPO Santa Cruz ta ta na turno unda 32 alumno a gradua risibi nan diploma awe. SPO ta Skol Práktiko pa Ofishi ku ta un skol ku ta duna i brinda oportunidat na muchanan den nan tempu pa por desaroyá pa por logra tambe tanto terminá skol i por tin un karera den futuro. Mi ta kere sigur un palabra di pabien tambe na e management team di SPO Santa Cruz, tanto Shanine Wardlow Thiel i tambe Sharon Laclay, pero full e staff di docentenan ku a hasi un bunita trabou. Nos por a mira un bunita ceremonia i pa nos lokual ta bal ta momento ku bo ta mira e parti ku e muchanan asta ta bira poko emoshonal ora ku nan ta risibí diploma. Pero tambe loke ta bunita pa mira e orguyo i e proud ku bo ta mira e mayornan òf e familiaresnan ku ta kompañá nan ku nan ta hopi proud di nan. Nos tambe ta hopi orguyoso di kada un di nan. Hopi pabien i hopi éksito den futuro. E aña eskolar a bai hopi fruktífero. Nos tin ku bisa di 36 graduado a logra gradua 32 total. 36 alumno. Alumno graduado, aha, si alumno, 32 a gradua. E tabata tin su challengenan manera normal di un skol, un aña eskolar normal, pero nos a logra, nos a make it i ya mirando pa e futuro awo, lokual nos ta bai brinda e muchanan ku SBO ta bai tin e kuater i sinku aña, dus esei tambe ta bira un challenge pa nos pa e muchanan por sigui studia. Awe tabata un dia hopi grandi pa nan i pa nos tambe pa tin e logro aki di tur nos alumnonan. Djamars dos di juli a tuma lugar un bunita ceremonia pa e celebracion di 30 aniversario di Paradise Beach Villas. Paradise Beach Villas ta un hotel hopi conoci pa su caracteristicanan intimo cu enfoke especialmente riba famia cu ta situa hopi cerca di nos famoso Eagle Beach. Na e ocasion aki trahadornan cu ta forma parti di e famia di Paradise Beach Villas a presenta y asina celebra e bunita aniversario sin lubida e reconocimento cu a tuma lugar pa Esther Laclay den departamento di accounting cu a cumpli 30 aña trahando cu e compania. A conta cu presencia di Minister Ursula Arends como tambe Minister Dangui Oduber pa asina celebra hunto e 30 aniversario di Paradise Beach Villas. Paradise Beach Villas ta un property cu berdad awe ta celebrando su 30 aña di aniversario y awe nos tin un bunita celebration cu tur nos shareholdersnan y tambe e empleadonan di e resort, di cual awe nos ta bay ta reconoce un tambe cu ta cumpliendo 30 aña cu Paradise Beach Villas. Nos tin very loyal repeat guest cu ta bin Aruba tur aña. Tin di nan cu a hasta hereda nan timeshare for di nan oudersnan y bo por wak con e famia ta crece y con nan ta pasa nan ownership di you know one generation to the other y nan ta choose Aruba pa nan bin spend nan family time. Anto esei ta hasi e property aki hopi special mirando cuanto aña e tin y cuanto legacy owners, members e tin na e property. Nos ta mirando un bon acogida, nos nos por wak cu Aruba ta un producto hopi gusta y cu ta goza di repeat business cu ta loyal na na Aruba, dus nos ta hopi bendiciona p'esei. Na prome instante m'a cuminsa na front desk, despues m'a haña un upgrade pa accounting, anto ya. Well, hopi agradecido p'e compania, ta sinti mi na cas, mi second house. E ta un gusto, ora bo gusta bo trabou bo ta lanta cualkier ora bo ta presenta na trabou. Timeshare a crea un mi ta kere e backbone cu ta atrae tur aña e turistanan cu ta bini pa asina kinan a sigui sostene nos economia tambe. Mi kier a felicita Paradise p'esaki y mas cu tur cos tambe cu nan por sigui brinda e servicio di calidad cu nan ta duna pa asina kinan sigui atrae turismo, engrandece nos turismo, engrandece e sector. Mas cu tur cos mi mes ta bin for di e sector di timeshare tambe y mi a wak hopi cambionan. Kambionan ku kisas tambe ta rekerí pa trese e balansa entre desaroyo i sostenibilidat. I mi ta kere Paradise ta representá esaki tambe mirando kon nan a bin ta manehá e hotèl i kon nan ta atendé ku nan turistanan. I p'esei mi kier a felisitá nan i awe ku mi presensia mi kier a felisitá tambe e trahadónan mirando ku nan ta hasi e kompania hasi Paradise Beach Villas ken e hotèl ta. Awe komo Minister di Turismo sigur orguyoso di un otro hotel na Aruba, un otro propiedat, den kaso aki un timeshare resort, Paradise Beach Villas ku ta selebrá 30 aña di aniversario. Esaki ta muestra di e kompromiso ku e hotel aki tin ku Aruba, e kontribushon ku nan a duna, e servisio ku nan a brinda na nos turistanan pa 30 aña largu pasa dor di diferente momentonan difísil den historia di nos turismo, diferente Crisis, nos por corda binti binti tabata tin e pandemia pa logra surpasa e pandemia ta algo remarcabel pa un hotel tin 30 aña di existencia ki men awenochi sigur mi ta contento di por ta kinan y tambe orguyoso cu un otro hotel na Aruba ta celebra 30 aña y por cierto awe tambe un empleado di nan tambe ta cumpli 30 aña di servicio ki men pareu cu e hotel a habri e empleado a cuminsa for di e prome dia ta storianan bunita Ku mi ta mak mi den hopi hotel tambe ku nos hendenan, nos propio lokalnan a haña un oportunidat pa haya un trabou na prome luga i desaroyá nan mes i sigui krese den e kompania. Ke men sigur pabien na e gerensia di Paradise Beach Villas, pabien na tur tur e empleadonan ku Tao ta kinan p'e ultimo 30 añanan aki ku a duna un kontribushon. Aruba ta konosí pa ta un One Happy Island pa nos hospitalidat, pa e servisio amabel ku nos ta duna i sigur un danki di kurason na tur esnan ku a kontribuí ku awe Paradise Beach Villas por a selebrá 30 aña di eksistensia di aniversario. Personanan ku ta aktivo i ta hasi ehersisio durante e temporada aki di kalor ta kore un riesgo grandi di sufri di un di e malesa relashoná ku kalor. Ekspertonan ta konsehá ku si por hasi ehersisio pafó, pero mester hasi esaki kuidadosamente. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez ta kompartí algun konseho kon pa mantené bo mes safe miéntras ku bo ta hasi ehersisio den e temporada aki di kalor. Mantené bo mes ku un peso saludabel i train pa keda fit ta un desafio. It's the outdoor exercise sports that people enjoy doing that we have to be a little bit more cautious as it pertains to heat related illness. Spesialista Dòkter Matthew Anastasi a komentá ku si bo gusta hasi ehersisio pafó di un lugá, mester skohe un orario ora ku no tin hopi kalor i solo. We usually recommend early mornings and later evenings in the summertime just to stay away from those times of maximal temperature. Cuminsa poco poco, bisti paña suave y colornan cla, cu tambe por yuda pa mantene bo mes fresco. Y monitorea humedad. Because that helps determine how much stress the body is really going to be under. E ta importante pa mantene bo mes hidrata prome, durante y despues di haci ehercicio. How long of a duration are you going to be exercising for? Because that will help determine how much water you need to bring with you. Is that a 12 ounce bottle? Is that a 24 ounce bottle? Bottle? And that, that can vary. But in general, I think it's imperative for everyone to recognize the intensity to which they need to exercise. Y finalmente, ta pendiente di malesanan cu ta relaciona cu calor. Un di nan por ta sinti debil of cabes ta draai. E momento cu bo sinti asina, mester stop tur actividad y bay na un lugar fresco. The symptoms can be wide and varied. It can just be a little bit more fatigued, sluggish, headaches, lethargy, even feeling some, nause some nauseousness or just feeling out of sorts. Mi ta Fabiola Angela Hernandez, Patria Noticia. Y awe den nos segmento di Mente Positivo, Belkis Moreau tin tres tips na momento cu bo ta busca con pa comunica cu un grupo di hende. Adelante Belkis. Saludos televidente, bon bini na Mente Positivo. E frase di awe ta, Bo nunca ta bo so, busca pa conecta cu otronan. Kico bo tin oco imagina? Imagina bo mes ta conectando cu tur hende rond di bo. Haci'e for di curason. Bisa bo mes, Ami ta uno cu tur cos. Sinti, sinti cu bo ta conecta cu tur hende y tur cos rond di bo. Ora bo haci esaki, comunicacion, bo relacionnan, tur cos ta bay na un manera positivo. Ban conecta cu otro for di curason na un manera positivo. Aki rato e deporte di ekitashon ta basta popular entre hóbennan durante e Feria Nashonal 2024. I den internashonal Merka ta yuda Panama ku gastunan na momento ku un imigrante skohe pa bolbe bèk su pais. Tur esakinan i mas na kaminda. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas, la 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 i tur hende ta kontento, la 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 la. Tesorito ta master, Banco di Caribe. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Den fin di siman a tuma lugar e Feria Nacional binti 24 caminda por a aprecia competencianan di cabay como competencia di equitacion, un evento cu sigur ta atrae un publico grandi y atletanan cu ta destaca den varios disciplina. Ruba den ultimo añanan a perde hopi cabai, monsa door di proceso normal, anto no ta tin importacion practicamente di cabai. Y awor aki bo ta ripara cu tin ehemplarnan nobo cu ta lantando mes. Ultimo competencia mi ta tin sorpresa cu dos ehemplar di Floralina por ehempel a gana. Bo sa anto esey ta un bon señal cu ta mustrando. Nos semper antes ta ta hopi mas superior cu Corsou, pero awor aki Corsou manera pasa nos y esey ta simplemente pasobra nos no a sigui desaroya manera mester a pasa. Bo sa y awor aki nos ta bezig ta catch on atrobe pa Nos por percura pa nos por midi bek forsa cu Corsou manera mester ta. Aunke den ultimo inter cu Corsou e feria bay hopi bon. Nos a haya un cabay cu a considera como gran campeon den trocha. Nos a tin un otro cu a bira gran campeon reserva den fini, un yewa. Y e otro a sali number promer finalista tambe fini como ta macho. Keme nos a bay bon na Corsou pero ta cu tres nos a competi. Pero nos ta sperando cu Corsou si ta bay bini e biaha aki pa Interpaso cu un delegacion hopi grandi. Tur cos eigenlijk bo por relaciona eigenlijk cu pandemia, bo sa, pero tambe e tin e proceso normal. Cabay ta un cos hopi complica. E no ta manera otro bestianan bo sa cu bo ta rasa nan. Pa cuminsa un cabay ta tuma diesun luna pa e pari. Despues di esei ta dura bo un otro dos aña riba dje ke ya bo ta bayendo pa tres aña prome ke kabai por bira adulto ku bo por kuminsá monta ele. Ora bo kuminsá monta ele ainda tin un otro aña pa bo wak kiko ta. Ke mi bo ta papiando di kuater aña ku si bo ke start awo te aki kuater aña bo por wak bo produkto. Bo ta ripará ke animo ta lantando bèk, bo ta ripará hopi kara bieu. Lo nos ta bisa bieu, bo sa mane cara mane dimi, bo sa cu ta biniendo bek den cabay. Ke men e e parti mi ta kere cu ta hopi bon. E e bo ta ripara ke animo t'ey, nos ta riba un bon caminda, mi ta kere cu nos por bounce back. Recientemente e club di gimnasia Perla Gymnastics Aruba a haci un iniciativa en conhunto cu Martijn Trading, na unda e club lo traha directamente cu e marca Libras. Pa dos aña largo Perla Gymnastics lo conta cu e apoyo di Libras y ricibi productonan tur luna pa asina e atletanan femenino practicando e deporte por ricibi. President di e club Miguel Ortiz como tambe Rhythmic Gymnastics Coach Adriana Sevilla ta elabora ariba e iniciativa aki. Wel, e inisiativa a kuminsá práktikamente ku mi a tuma kontakto ku Martijn Trading, ya ku nos ta buskando un un inisiativa pa pa kombiná ku nos ideologia, kual ku ta ofresé deporte, pero no solamente esei, pero krea tambe un komunidat den nos deporte. I mi a aserká representante di marketing department di Martijn Trading i el a ofresé nos e oportunidat pa traha direktamente ku Librasa. Den e kaso aki nan a nan ta ta mas ku kontento di apoyá nos, dus nan a ofresé nos pa dos aña largo un supply pa maandelijkse needs manera di bisa pa e muchanan i esaki ta ta algu ku nos a bisa ku ta algu hopi bunita, ta algu personal, no solamente ku e ta apoyando den e parti di e deporte, pero despues ora ku nos biaha bai afó tambe lo tin un extra apoyo pa ku esaki. I tambe obviamente nos a haya un apoyo den nos uniform. Locual cu ta un gran parti di nos structura, nos ta echt dedica den e parti einan, locual cu ta structura, trece un bunita deporte dilanti, mantenele organisa y pa cu esey nan a apoya nos pa nos por tin nos uniform, cual cu ta algo bunito pasobra na e parti patras nos tin Aruba grandi skibi, dus esey ta haci cu ora nos bay internacional den competencianan nos Aruba ta sali. Hopi biaha ora nos ta den competencianan internacional nan no sa unda Aruba ta keda dor cu Aruba den gymnastics nos no ta mucho conoci, pero danki Dios nos ta bayendo hopi bon y nos ta representando Aruba bunita y fonan. Mi kier a gradesé Libresa pa e apoyo aki, mirando ku nos ta den un deporte ku tin hopi mucha muhé, tin i hopi muchanan ku mester di esaki. Dus esaki ta un kombinashon hopi bon den gimnastik ku e kompania Libresa ku a bin apoyá nos klup i nos muchanan. Ibiza a anunsiá e fecha di e Turibana 10K. E dia di e kareda ta spesial ku lo ta dia ocho di sèptèmber próksimo. Ibiza ta duna e detayenan di inskribishon pa e evento aki. Ku sumo plaser nos ta sinta awe pa lansa nos next evento ku lo bira e famoso Turibana 10K, dies kilometer. Inskripshon ofishal ta habri awe, dus awe Di awe en adelante bo ta cordialmente invita pa por subi nos website ibisa punto aw y registra. Una bes registra bo por paga bo inscripcion via online of tambe na nos oficina aki na Frankrijkstraat uno. E aña aki nos a di nobo a introduci ademas di e individual cual lo ta bay haya Su bibnummer, e bibnummernan ta ei kaba akinan. Inskripshon a habri. Kòrda ku pa bo por partisipá i sigurá bo lugá dor ku e lugánan ta limitá. Ora bo pasa paga na Ibisa òf online bo ta bin ku bo prueba di pago. E ora ei bo ta risibí bo bibnummer, ya sea individual ku ta bai hala haya e koló oraño. E aña aki nos a reintroduce Kids and Youth Run ta bai haya bib biña y e duo teamsnan ta bai haya e color geel. E duo teamsnan ta worde parti atrobe den dos, cual ta duo teams open duo teams y duo teams gubernamental. Un súplika ta bai na tur outomobilista i pueblo di Noord. Nos ta haña un koperashon enorme di nan, pero pa tene kuenta na momento ku bo wak e pilontje, e oraño ei, ora bo wak e barikada, esei kier men ku e kaminda ta será òf tin un randvoorwaardenan, tin un peliger òf e ta pa kuida nos partisipantenan, nos muchanan, nos mesun trahadónan. Manera tur aña e ruta ta konosir, e ta kuminsá na MFA Noord, e ta ranka bai richting Noord. Ta importante pa Ibisa den su afan pa promove deporte i salud den pueblo na Aruba. Nos ta kòrda riba e muchanan. Un challenge ku nos tin tur aña ta e mayornan ta un bai un suplika na nan, vooral pa e mucha chikitonan. Nos tin hende ta wak tur dos banda di kaminda pa e muchanan. Lag e ta un evento pa mucha. Lag'é pa e mucha. No bai kore banda di e mucha. Ni mi ta komprondé tin biaha e mucha ta chikito, pero nos tin hende ta hasi e trabou dia den dia afó. Henter aña nos ta hasi el, dus duna e mucha un oportunidat pa e enjoy su evento. E evento lo ta ocho di sèptèmber, e di 44 edishon di nos Turibana 10K. Salida lo ta seis ora i mainta afei di MFA Nort. Inskripshon ta habri awe, sea online via ibisa dot aw i tambe por e registrashon i tambe bo por pasa paga online òf kinana na e Frankrijkstraat uno di e instalashon di Ibisa. I den e segmento internashonal, Merka lo yuda paga e buelonan di repatriashon di migrantenan di Panama, komo tambe presidente di Panama, esta José Raúl Mulino, a informá ku lo kuminsá ku e proseso pa sera e tapon del Darien. E orkan Beryl ta bira kategoria kuater i ta destruí vários isla di Karibe. Segun outoridatnan tin un total di shete morto, miéntras ku e orkan ta dirigí su mes na e kostanan di Jamaica. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Estados Unidos pagará los vuelos y ofrecerá otro tipo de ayuda a Panamá para expulsar a los migrantes en virtud de un acuerdo firmado este lunes entre los dos países. Según la Casa Blanca, estos esfuerzos para enviar a algunos migrantes de regreso a sus países de origen ayudarán a disuadir la migración irregular hacia la frontera sur de Estados Unidos y dificultarán el enriquecimiento de las redes de contrabando. Con el anuncio, eh, esperamos transmitir un mensaje contundente eh, a cualquiera que busque protección o nuevas oportunidades económicas, que utilicen vías legales, ordenadas y seguras en lugar de poner sus vidas en peligro. Además de apoyar a Panamá con equipos, transporte y logística, Estados Unidos entrenará a funcionarios panameños para que puedan determinar cuáles inmigrantes podrían ser expulsados del país. El nuevo presidente del país centroamericano, José Raúl Mulino, ha prometido en su inauguración cerrar el peligroso tapón del Darién, utilizado solo en 2023 por más de 500.000 personas que viajan hacia Norteamérica. No permitiré que Panamá sea un camino abierto a miles de personas que ingresan ilegalmente a nuestro país, aupados por toda una organización internacional relacionada con el narcotráfico y el tráfico de personas. Más de 190.000 personas han cruzado el tapón hasta ahora en 2024, la mayoría de ellos procedentes de Venezuela, Ecuador, Colombia y China. Los datos de los últimos días muestran que los cruces de indocumentados en la frontera sur de Estados Unidos han caído a su mínimo en tres años, marcando el nivel más bajo en la presidencia de Joe Biden, después de que firmara un decreto que limita la emigración allí en junio. Los vuelos de repatriación deberían empezar en las próximas semanas. Sin embargo, la Casa Blanca no especificó cuál será la frecuencia de estos aviones. Además, no se especificó cuántos migrantes serán repatriados cada mes. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Los fuertes vientos asociados al huracán Beryl azotaron a diversas islas en el Caribe y alcanzaron una velocidad superior a los 250 kilómetros por hora, equivalente a la categoría 5. El peligro en las costas es inminente por el fuerte oleaje y la elevación del nivel del mar que puede registrarse según los meteorólogos. En San Vicente y las Granadinas el impacto ha sido contundente. Según el Centro Nacional de Huracanes, se experimentaron vientos catastróficos y marejadas ciclónicas potencialmente mortales. No estoy acostumbrado a este tipo de clima. Esta es en realidad la tormenta más fuerte que hemos tenido en San Vicente en mi vida y espero no tener otra. Y para ser justos, esto ni siquiera fue un impacto directo. Las ráfagas destrozaron inmuebles en Barbados, instalaciones portuarias y comercios, así como viviendas, fueron objeto de la fuerza de la naturaleza que produce desesperanza en los residentes de la isla. En este momento estoy realmente desconsolada porque esto es mucho trabajo. Esto es más de una semana de trabajo aquí. Tenemos arena no solo en el exterior del local, sino también en el interior de la tienda. Primero debemos sacar todo y usar una pala y sacar toda la arena y luego lavar todo. En República Dominicana, las autoridades destacaron las condiciones de riesgo en localidades costeras de esa nación ante la cercanía del cono de incertidumbre que involucra al huracán Beryl. Un poco más al norte. Esto quiere decir que ha aumentado eh, las eh, posibilidades de lluvias, igualmente de que los oleajes sean también más frecuentes y también sintamos eh, esas ráfagas de viento que han estado ocasionándose. Autoridades de San Vicente y las Granadinas afirmaron que 90% de las viviendas en Union Island quedaron destrozadas. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami para Telearuba. E televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telaruba pa e mihor programacion. Pasa un bon nochi, te mañan cu Dios kier.